Hello Mising réngam, appíng kumríksudung ngok Até Rao YouTube channel jokki. Nolu thumbnail ém kal kindu paje ngo siro okolop gídakji. Siro ngolu Dhemaji torop gídak, kangkin kamang kangkolo appíngé. Ajon arumé, orokké sogíng kumríksudung dé ngo, ngok sirok Onan baré, émpila appíng kolopé thank you. Ngom uyes binam légapé, orokké asin asé ngom sélukdung, ngo siro nolum ajjoko mane reply lato kumang akédém, émpila sok video sokki kumpasudung ngo appíngém ngolu ngo thank you, thank you, thank you appíng kolopé. Guys, ngolu gari do satakbong, tokké Dhemaji tolok duda, tolok Dhemaji tolok Sariali tolok ajjoko olop gíapai. Kali duto video dém. Kodong abang, kodong abang mane pura kodong abang. Tani kere mandok dekai boy. Are. Sok putobong mane, okai sokké gítung ngolu. Bus gari okké gíla mane Tiniali gísung ngolu, Sariali dém dukbat gela, supak suibong baru. Ye. Supak gate sopa, gate sopa dekai diye. Sokké gíya ebong ngolu. Photo ajong mari gela. Dhemaji kangkin kama. Ye, putbut sudah nanti dah arah. TMPK turiyariye. Turiyariye, turiyariye. TMPK turiyariye. Porin Opé turiyariye. Dhemaji sok duné Poriné mímbír yamé turiyariye. Logotpé Ridip Regon mísin turiyariye. Appíngé ngo bidai jom benggang appíngé tedgela kattolai. Dhonnobad. So guys, video dém kapé katon comment do jonai lang. Odokké ngolu supak gari pamang, mane bus gari pamangla supak ro gídakku, mane request dam.